1979 salni 19 January sorkar bai gosijagwi nakha one of the state language. To Kokborok pori di, nijini mani kok bai pori di, bono tebo kolok kotor swnamna bagwi jotono chaitok lai di. Hingke jara chini logi chini Kokborok sanai ya tongo, bongno bo chini Kokborok ma phwrwngnai. Tangwi himba chini Kokborok bai no tonglaina nangano. Haste thansa khe tonglaina nangano. Hingke borok nini mano ang hamjakhe, nwng ani mano hamjak di. Ang nini mano toi ringo, nwng ani mano toi ringo. Kebono kebo ta seleng tanglai. Ta bengai lai. Wngya khe chwng thansa khe bai tonglaina. Thansa tongna hwnkhe nini mani kokno twi respect rwo, nwng ani mani kokno respect rwo. Abo wngkha. Jotoni kokno borom rwnani bagwi chwng jotono agugwi ma phainai. Hingke sorkar rok bo teibo jai jai khe samung ma tanglainai. Abo wngna nango. Jotono sana nango, ang sai tongkha bwle. Abono chwng kobogo. Nini mano ang toi ringo, nwng ani mano toi ringo. Hingke se chwng jotono thansa khe tongma. Hingke nwng ani mano nasle kha, ang nini mano bahai khe hamjaknai ba. Chwng se ma chengranai, chwng chengwi phunukha khe borok jodi bujiya hingke chwng bujiri ma rwnai. Chini borok to joto department no tao tongo. Borok bongno bujirina nangnai, abo rimaya hingke chwng bahai khe agunai ba. Karon kaisa developing kok, bo tabuk joto oroni je juda dophani borok tong, borok swrwngmaya kho, saimaya kho. Ba chini bukung barokni bisingo jara bwsai rok tongo, chakma rok tongo, borok saimaya. Bongno chwng rimwi ma rwnai. Aboni bagwino taklai message tongo je jotono Kokborok sadi, thaisa thaisa kaham, hambai, khulumkha, nwng bahai tong, nini mung tamo, abotwi swngte swngte no borok Kokborok swrwngwi mano. Abo swrwngkha khai, o chini rajyoni integration ni bagwi no kaham. Abo wngna nango. Abo wngya hwnkhe khai chwng khoroksa khoroksano nasrwk tongnai. Kaje phaidi, chwng jotono thansa tonglaino, nini mani kokno ang swrwngtwi, nwng bo ani mani kokno swrwngdi, o message rwlaio. Tamo khai joto jagano sorkari patronization nango. Hapangsongni patronization kwrwi khai kunu basa bo develop wngya, kunu dopha bo develop wngya. Hingke borok jai jai khe nasik rikha khe man, chini borok bo dai mannai. Saki Chandra Higher Secondary School, B R Ambedkar Gandhi Memorial Higher Secondary School, Vidyasagar U M V Higher Secondary School, Ramakrishna Vidya Mandir, Prachya Bharati mannani bagwi chwng thansa wngwi nai chwng Kamini Kumar Sinha Memorial Higher Secondary School, chini manthai rok chwng manwi maya. Hingke chini tabuk montri Swami Dayananda Vidya Mandir, Kokborok Acharya Prafulla Chandra Higher Secondary School, aro rogo rang suri se thik bhabe rwjak. Teibo kwbangma abo teibo kwbang kwbang khe rang rwna nango. Bono torna lok rwna bagwi nai teibo sorkari patronization wngna nango. Jai jai khe sorkari sep sap wngna nango. Hingke Kokborok develop teibo develop tongwi no thangkha, teibo develop. Aboni bagwi sikla salai rok wngwi ma phainai. Abo sochetonota obab. Ha, socheton kwrwini bagwi nai bo ani borok bai malai phuru ang bo bai Kokborok saya hwnkhe khai. Tai sabo sanai ba, mani kok bai kok sanai, nwng nono nugwi nai, bahai takhuk nwng bahai tong, nwng bahai tong, nwng nono bono borom rwkha khai, bo nono borom rwna nango. Abo wngya ni bagwi chwng usulugwi tongo. Abo wngkha main karon. Hingke bongni moddhe kisa lachima bepar bo tongo. Belai no khasrangmani bisingtwi bisi phil brwichini Kokborok sal 2025 Ingreji bisini Khapani khachukchung tinini o sal kwtharo phung kwchangni khasrang borom gwnang bwchang Biplab Kumar Deb sir. Belai no hambai tei belai no khulumung yapharo borom gwnang. Chini dopharok teibo bisi thansa wngnai chini mani kokno agugwi tongna bagwi. Abo wngna nango. Abo wngwi maya hwnkhe chwng chini mani kokno agugwi maya.